pertandingan, saudara. Kita konsentrasi dulu, saudara, ke dalam garis start. Oke, tampaknya para pembalap kini telah bersiap diri dan getaran terasa begitu dahsyat. Oke, saudara, kita akan saksikan bersama-sama pertarungan yang begitu menggetarkan di kesempatan siang hari ini. Ada pembalap-pembalap yang lampanya akan segera melintas di jalan. Posisi keempat nampaknya pada kesempatan kali ini yang begitu berani untuk menyingkirkan sang lawan yakni Ervan. Tampaknya berada di urutan kelima masih mengawal.
Agustiawan posisi 5 terbaik, sementara Handit Wahatu dari Sulawesi Tenggara, tepatnya dari Kota Kendari, tergerus ke posisi ke-8. Demikian juga dengan Dani Gareng hanya berada pada urutan ke-7, ke-8 Sofyan Sirop dan Fahriza Adian Riza Ali hanya berada pada urutan ke-9, dan Cocok Ariman Diri pun harus mengakui kekalahannya. Dia berada. Itulah saudara pertarungan yang baru saja berlalu pada kesempatan siang hari ini. Dan selamat datang untuk anda semuanya, kawan-kawan dari Karanganyar yang masih tetap bergabung bersama kami pada kesempatan siang hari ini. Dan semoga